Olha nisim 22 jingkah matah hin, eimutna kon a eithoukhang dinga phatbih kakoi chu ahung ging tan ahile, phalbi dap ahi jeh chun tho ahahsa mama jengin, ahinlah kakitepna lhon banga Joujam toh kimuto dinga kahi jeh chun kangap lel pon, light kavah in chomkhat jalkhun chunga chun katouvin taona kamangin ahi. Chu jingkah lam nidan 4 ahin, amasa akhongin ahi. Kei jong kathoudoh in, mei katih in, chuin ha kakinot in kakisuthengin ahi. Hitia kachagin chu kachunnu in ajah hin tin, ahung thoudoh in, "Naval lou ham boi, ol che hiu in," eitin ahi. Kei jong, "Henu, hung kile ding kahi jeh in kamachi lou boi ahi," katin ahile, "Aphai, cha nahin ompi inge," atin. Kei jong, "Hinge henu, nehthei jong neisempeh o, themkhat jong," katin. Kakipoh ding katin ahile, aman jong eisempeh tan ahi. Kanu nehthei sem them ahin, chule hotel jong kana bol jeh un nehthei sem them tah ahin, hijeh chun hiche nikho a kanu nehthei sem chu kangai Joujam pohpeh tei ding kanom in ahi. Chule kaneo a pat khamna thei bol le kisangol kahi lou jeh in, insunga kanu kapa seingai kana hi jeh in, kanu le kapa chule ka u kanao ten eingailu lheh in, eitahsan lheh un ahi. Chule lekha sima gampam a sot tah ka um jeh in, kahung potna kaloi kapai toh kimuto dinga kakigot kasei chun, koiman ima asei pon. Kanu in, "Aphat chan hung kile in," ati lou, koima ahampoh jong aumpoi. Alangkhat na, kaju ngaitah kapa, kei dia kaloi ngaitah tobang ahi kit in ahi. Midang in apate akichan ahin, kei vang ima ase kabol lou jeh in kapa koma kadei kangai kakisei thei jin. Kaboi ni teng jongle kapa koma ipi kabol ding ham tia kadoh ji le, keiho khang le nangho khang akibang tapon. Nalungthim in ipi asei jam ngai in lang bol in, ahin nahet ding khat chu mi lungthim suhnatna ding le jou kiti hi sei hih beh in lang, bol jong bol lou ding ahi tin eina hil jin ahi. Kanun cha ahin om min in nehthei ahin sem chai tan, kei jong kabag a nehthei themkhat kakihet in ahile, kapa ahung thouvin kanehthei kigot chu amun, "Boipu, themkhat beh nei in lang che in," atin. Ahile kei jong, "Hepa, kaneh ding hi kaloi ho a dia themkhat kapohpeh got ahi," katile, "O, chuti ham, achuti le pohpeh tang, achuti tailou imacha dang la pohpeh ding nanei pon," atin ahi. Chuin kapan atoka sunga pat sum 5000 ahin ladoh in, "Hiche hi nanga dia tukum Christmas le kum thah kah a nakimanchahna ding ahitai. Na u teni sum hol ahin, nanaote ding jong ahol lhon ahi. Hihi na a nakimanchah ding ahitai," atin ahile, kei jong, "Hinge hepa, chapang kahi tapoi, von thah jong kangaicha poi. Ka u teni ahin, nangho nahin lekha neisimsah u hi kei dia akalval aumpoi," katin kipah tah in kakilah in kasakhao a kakihat tan ahi. Hichun kapa jong ahung kisutheng in cha kadon khom un, kadon chai uvin kapan taona eihin manpeh in, aman chai chai jin kanun gari ol ol in tol in lang, phatcha in hung kile in atin, kei jong hinge henu katin kahung kipatdoh tai. Jinglam nidan 5 vel ahitan, kho jong avah hoisel thou tan ahi. Hichun kei jong phailang jon in kinothim tah in gari kahin tol in ahile, phai kahin phah chun pung 8 le kei ahitan, kei jong kinom sot louvin Checkon lam kajon pai jin, nute bazar koma gari neo chomkhat kakham in, Joujam kakol in ahile, call ahin pick ngal in, kei jong kaumna kaseipeh in ahile, ama jong alungdong in, "Ipi ti tukah a phai in hung lhun ham? Tua hung kithou pan bep ma?" atin ahile, kei jong, "Nang toh kimu ding kathanom val a kahung len tho jeng ahi e," katile, "Noptah a nahung di chula, kei hoija kache chom ding nahi sah ham?" atin. Chuin, "Ana um in kahung di hi u hensa," atin, phone athat tan ahi. Kei jong hiti chun chomkhat kangah tan ahile, phat chomkhat jouvin ahung pei jengin, nungah khat toh ahung kilhon kamun, kakom ahung lhun in, "Nahung malhun nalom e u hencha, phaisung dap toh dukan bol ho jong kithou nai ponte," atin, kei jong, "Inge, kagel sanga kahung malhun ahi," katin. Ahile, "Joujam, nahin kilhonpi hi koi ham?" katile aman jong, "Kanaonu Ngaiching ahi," atin. Chuin kei in jong, Ngaiching, na u sanga nungah tah hila, kati le anuijin hichun chibai kakibuh lhon in, Ching, na u in nang chu afel afel ahi, ati jala kaga ti le, kei sanga ama fel joh ahi, U Hencha, atin. Hichun chomkhat kaga kihou un ahi. Tichun gari neo kakham un, dukan koma kadalha un, kihoulim toh, working toh thu in, adap lheh vangin lampi a chun kahung phei un ahi. Hitichun phachompi kahung pot un, sautah kahung jou un, kahung kile kit un. Lampam a sa kijohna kahin phah un, bongsa kg 2 kahin chon ahile, Joujam teni ucha adalheh in. Hinlah, Joujam te in a, amasapen a che ding kahi jeh chun kahin la in, a in lam u kahin jon tauvin ahi. Kei jong ka gari neo kahin la pah in, amani nung kahin jui in, a gate sung u kahung lut le, kakin jeng in, kiphatlam nan kadim tan ahi. In pam a chun Bolero ana kinga in, akoma Swift car khat jong akingan, chule Activa Honda jong akingan ahile, a in compound sung u jong pahcha phatah in akituh in, anop dan chu a insung u lut ding jeng jong kajahcha tan ahi. Hichun kei jong Joujam koma, Nao, kahung hi napa le nanu in ama alou ding hinam, kati le, Kanu le kapan insunga nahung lut lut chu interview nabol ding ahi, kiging in, atin. Eidaijin ahile, anaonu Ngaiching in, Ima tipon te U Hencha, ahin ka in uva ka u in aloi ahin puilut masat pen nang nahi nalai je, atin ahi. Ngaiching thusei chu ka nervous cheh cheh jeng in, chuin insung kahung lut u le, anu ana kithou tan. Hichun a insung u chu anop lheh jeng in, touna ho jong sofa ngen ahin, Ana kachil lhon ham, chule hung kilhonpi lhon hin koi ham, atin. Namin ipi ham boi, eihin tin ahile, Joujam in, Henu, working a kachil lhon ahi, ama hi ka U Hencha ahin, Tengnoupal lang ho ahi. Khatvei langa kasei chun he a, tuni le von kichoh a kache got u ahi. Ama jong akhoa pat ahung ahin, an neh chai le bazar a kanao toh kache diu ahi, atin. Kasa choh u chu avetsah in, Sa jong ahin choh e henu, atin ahile, anun jong, Ipi khoh tah a sa nahin choh nana u ham, atin. Ahile, Ngaiching in, Henu, kisei a nom lou chu la ka U Hencha, tutah in hin hon o, ipi hile tuni chu sa ineh diu ahitai, atin. Cha nom hitam ma, atin kitchen lang chu ajon tan ahi. Hichun kei jong neh thei poh chu kahin geldoh in, Ngaiching nao, neh thei kahin poi, kanun asem ahi e, cha toh me in, katin kape in ahile, Wow, it's gonna be fun today, atin, kipah tah in an honna lam ajon in, keiho jong katou tauvin ahi. Joujam jong room sunga alut tan, kei le anu bou katou lhon tan ahile, kakichat chat chu ahung kipan tan ahi. Thudoh eihin dong pan tan. Nakho min u ipi ham boi, chule napa min ipi ham, chule ipi na natoh ham, tin aban aban in thudoh ahung kipan tan. Kei jong kanu le kapa thinglhang natong ahin, kakho min u Chelip ahi, katin aban aban in kahin donbut tan ahile, Joujam pa toilet lama che chu ahung kile in, kakihou lhon chu angaijin, ima asei pon ahile, athipchat chu eikiphatlam sah cheh cheh in ahi. Hichun, Ahile boi, nangin ipi nabol ham, lekha ijat nasim hitam, atin. Kei jong, Henu, tua hi Delhi University noiya Political Science Honour a graduate kachai jin, aban master sim ding kangaito ahin, tupet hin imacha kabol poi, katile, apa ahung touvin, atin. Namin ipi ham boi, atin ahile, Hencha ahi e hepa, katile aman jong, Political Science nalah chu aphai. Coaching ho la in lang civil service bol in, atin ahile, ken jong, Henge hepa, kei jong hichu kadei ahin, kajo ding hinam, katin ahile, atin. Joujam pa jong, Pasal in bol tange itile, ipi ti kijo ta ding ham. Joujam jong geography alah ahin, ama jong hi civil service thanom ahin, graduate ahin chai le Delhi a coaching alah a exam abol ding ahi, atin ahi. Ahile, Joujam ho toh ipi ti nakihet u ham, atin. Kaga pao masang in, Ngaiching in, Ma, cha amin tai, atin neh thei toh ahin choi jin ahile, Joujam ahung lut toh akitoh chan in, kapa thudoh kasei go chu aman ahin man tan, "Masanga Tengnoupal langa kaloinu Chonghoi u te ho ahi e hepa," atin ahile, aman jong aban ima asei be tapon. Cha kadon un ahile, apa neh thei chu hoilai ja nahin cho ham, atui e atin ahile, Ngaiching in, "Cho hen chai nahin po ahi hepa," atin ahi. "Hichu ba hinte, atui dan chu achom be e," atin ahile, kei jong, "Kanu nasem ahi hepa," katin ahile, "Nun nahin pohsah na," atin. "Hinge," kati le ama jong, "Nangho pi hi phatah a kihe dan nahiu be hila," atin ahile, Joujam in, atin. Hiti chun neh thei le cha kame un, Joujam kavet le akipah nuijin ahile, kei jong kalungthim a kakipah lheh in ahi. Cha kadon chai chun Joujam pa in, "Chess nakichep thei jam?" atin ahile, kei jong, "Hinge pa," katin ahile, chess ahin ladoh in, chuin chess kakichem lhon in ahi. Chess kakichem lhon in ahile, Joujam nun, "Kin an hin hon inge," atin. Joujam jong akithopi din alut lhon in, Ngaiching in, "Uhencha, kapa chu chess kichem jing ahi e, chingthei tah in kichem in," atin. Ahile, kei jong, "Ivet talou ding hei," katin ahile, apan, "Na confidence tho ve," atin, kakichem pan lhon tan ahi. Kaginchat sangin Joujam pa mipha hin officer hivangin kiletsahna imacha aneipon, kalungthim in kakipah lheh in, Joujam in hitobanga pa phatah anei jeh a ama jong aphat hi phatah in akilang in ahi. Chess kakichep lai jin call ahung jin, aman jong, "Excuse me," atin, call apick jin, English pao, Meitei pao in apao jin ahi. Hiti chun kakichep chep lhon le, hoilang langa pat call hung ham kakichep lhon asuboi thouvin ahi. Hichun checkmate kapeh le, ama jong alungdong in, "Kaginchat sangin nathem nou bouve," atin. Kakithah chep got lhon le, "An amin tai, an kineh doh hiu te, kei jong kapotna ding aume," tin Joujam nun ahin sei jin ahile, Joujam le Ngaiching jong an ahin semin an kane tauvin ahi. An kahin neh chai chai chun Joujam pa jong, "Nangho hoilai a che ding nahiu ham?" atin ahile, Ngaiching in, "Keiho bazar a kache diu ahi e pa," atin. "E pa, jing le thai Christmas hita dinga von neichohpeh lou ding ham?" ati le, "Hung kile phat le kache nau hite," atin. Ahile, Ngaiching in, "Pa, neh thei chohna ding neipe o," ati le, "Nanu koma ana kilah in," atin ahin. Joujam in imacha aseipon ahi. Joujam aham beh pon, ahin dan ivet le, mi unu ahina kiu hilouvin, mi kamtam beh jong ahipon. Alunglet dan le, mi unu hina a, amature dan akilang in ahi. An kaneh chai chai chun, Joujam pa akigong in office a ache tan ahi. Ache kon in, "Nei nga jou u le nei na nga un, tuni last day ahin kahung kimalem ding tai," ati le, Joujam in, "He pa, chena ding chom chom jong kanei uve," atin ahile apan, "Naham dan u hi nei na nga kai pouve," atin. Gari athouvin apot tan ahi. Ngaiching in, "Uhencha, kei kaloi ho khat hung ding ahin, anjou lam le bazar a kimuto tau hite, nangni ana che masan," atin. Hichun kei le Joujam jong Paona bazar langa che din, auto kahin man lhon in kahung lhon tan ahile, Joujam in, "Uhencha, tuni hi ipi choh ding nati ham?" atin. Kei jong, "Nangin nadei dei kachohpeh ding nahi e," katin ahile, "Kei dei dei na," atin. "Hinge," kati le, "Ken kadei chu nang nahi," atin ahile, "Ijat neipeh ding ham?" katin ahile, aman jong, "Namin ijat ham?" atin. Kei jong, "Kaman chu neilungset le free ahin, achung chona lifetime warranty," kati le anui jin. Hiti chun auto chunga nomtah in kahung kihoulim lhon in ahile, chomlou kah in last stop kana lhung lhon in, hichun Paona bazar kahin jon lhon tan ahi. Christmas kon ahi jeh chun mi atam lheh jeng in, keini jong kakhut lhon kakituh lhon in, hiti chun kingailut tah a bazar a kavah lhon chu anom lheh in ahi. Mi atam val jeng in, chule ipi choh ding ham jong kahe chom lhon pon, hiti chun chomkhat pi kavah jou lhon in, kengkoh kijohna mun khat a kalut lhon in, ama ding kengkoh kahin ve lhon in ahile, kengkoh khat adei jin, hichun kahin cho lhon tan. Aman kapeh le anom pon, kapan sum eipe nai, nang sum kikoi tup in eitin. Hichun kei jong, "Joujam, na kengkoh chu kachoh jou pen ding ahi jeh a kasei chu o," kati le, Aman jong, achutile an jong nang le kadei khat neichohpeh in atin. Kei jong henge tin kahung phei kit lhon tan ahile, songkhol lum kijohna khat a Queens King kiti jong songkhol pair a kijoh chu kahin kichoh lhon in, chomkhat kichol hite, choh ding jong aumpoi tin kahung phei lhon in, Thangal park a katou lhon in ahi. Kei jong, nao, keiho khu langa Christmas mangin hung ngap mo, Christmas mang khom le hen nop ding ahi e kati le, ama joh in, nang joh in keiho koma hung mangin, ajeh chu kei numei kahin, nangho kho a kahung ding chu kanu le kapan eiphal lhon lou ding ahin, nang joh hung mangin ati le, atin ahile, kei jong sei ding kahepon ahi. Henge, nasei chu kei jong kanom e, nang toh man khom ding kanom e nao, hinlah nanu le napa in agel khel ding ahi jeh in, tuta dia hi, hitia hi achom a mang cheh tai tina katin ahile, henge, achuti ding dan ahitai atin ahi. Hichun akhut katuh in, Joujam naoven, kihetna naicha hijongle kalungthim a vang nang kamu nia pat kalungthim a. Hichun akhut katuh in, Joujam naoven, ikihetna naicha hijongle nang kamu nia pat kalungthim a-ong lai adim abangin kalungmong lheh e katin ahile, aman jong, kei jong hitabang chu kahi e U Hencha atin, kakoma ahung kingaijin ahi. Chun kei jong, Joujam nao, janlhah a tuni le kasei ding ahi nati chu seijin angai dia gonsa kahitai katin ahile, amai ahin ven, akun lha kit in ahile, amai jouse asam in akhu in ahi. Hichun kei jong asam chu olcha in kahuidoh in, Hung kihei jo Joujam tia la kasah le, ajachat in, ajachat man in aluchang in ka-op tah ahin tat in ahile, kei in jong chuti hih o, anjo le kalung tat keh kha in nati kati le, ahung pauvin, hoilang lang ipi naseidoh hitam, nang koma kium le thil thah thah kaja jing e, anom e atin ahi. Ken jong chance kala in, thil thah thah nahet be nom em kati le, henge atin. Achuti le lungneo hih in, ikichen teng thil thah thah najil ding tai kati le, ikichen masanga kahet nom ahi atin. Hitichun thu tamtah kaseidoh lhon in ahi. Kei jong park a midang ho umchan chu kave lele in ahile, Joujam in namit sing in ahin tin, ipi dia ong kamit kasin kati le, numei dang nave go e atin. Kei jong kanui jin, chuti ahipoi, gollhang nahin ve ho kavetsa le hi kati le, namit sing in ati ahi, namit sing in atin. Chuphat in kei jong ahile katin, mit kasing tan ahi. Chuin, nakhut hin lan atin, kakhut teni atuh in kei jong, ipi nabol got ham katin ahile, pao hih in nakam tam e, ka nervous e atin. Kei jong ahile katin kapao tapon ahi. Hichun ahung kikhen nai jin, kabilkol koma olchan, janlhah a kasei nom ho chu kasei got ahi, phatah in ngai jin atin ahi. Kei jong henge hin sei jin kati le, aman jong oltah in, Hencha, tua kasei got thucheng hi mi tamtah dingin imacha hih jongle, kei dia kahinkho a apatna le achaina dia kasei ahin, lungset tah in kakinepna le kataona ho hi neimolsopi inlang, kadoh cheng lungthim sel in neihin donbut in atin ahi. Hichun kei jong kakha kasudet det in, henge katin ahi. Hichun thudoh ahin nei pan tan, amasapen a ahin doh chu ahile, neikichenpi ding hinam atin. Ken jong, henge kakichenpi dia kakingaipi nahi kati le, abanin, ikah lhon in boina tampi um jongle thina tailou, keitoh kikhen lou dia nanop hinam atin ahile, henge nao, nang dia kitahtah a pang jing ding kahi katin ahile, hichun ajona pen a kasei nom chu ahile atin. Aban asei tapon, kei jong, ipi ham sei, nathusei kajapoi katin ahile, hung kikhen nai hiuvin atin. Kei jong kakikhen nai jin ahile, kakol koma, kakol kom cha in, I love you, Hencha, ahin tin ahile, kei jong, I love you too, kaga tin le, naha sei hiu dan hin tin, kakam ahin simin, ol pauvin, min ajah ding ahi atin ahi. Hichun kei jong, ha thei hitam kati le, henge atin. Hichun kahung hahdoh in ahi. Kahinkhoa kamit ikisinsah a, thudoh ikidong masapen ahitai kati le, aphai kadoh changse, kakhut natoh a nakitep ahin, itih chan hijongle nasuhmil lou ding ahi atin. Ken jong sumil ponge, neisonglel hih in katin, hitichun katou lhonin ahile, kot ahungin Joujam in avet le Ngaiching ahin. Hoilai ja naum lhon ham, tun in a kahung kipatdoh e ahin tin, keinin jong hinge kana ngah lhon e, nahung lhun teng neihin hetsah lhonin tin, hitichun katouna mun lhona katou lhonin ahi.